Akhudi Abüdongba Jisu Khrista khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Hiba nyizelang Budhbar Wednesday romang Abüdongba mübünung khütoi roko. Khütoi Abüdongba mübünü palu kushirüla dangkhidangnang Tsingrangba yu khüdu nyichonung yingyaro. Nührü apüm te künyangre, Tsingrangba-nü nührü apüm alaa müwajüng. Ihsanü Tsingrangba yu khüdu khinü hilanü bekhyah khikya kyonü nyichonung müküpnung hütsü müite. Hombar Monday romang dinü dikehba NBCC nü lümchung thapcheh jolicho kyonü Christian Home Week romang mükhu tharo achangshola kukhi apümnü shirüta dangkhidangnang bekhyah atsa kyo royale ko longdire. Hombar Monday romang thelarü ka tsuzarü ko turü kala, Abüdongba Jisu Khrista ko ihsa kukhi kala, müke mükhuda lichoba, münyinyingchoba, bekhyah atsa kyo roba thsanung kohle. Atü romang, tharo achangshola, turü nengdang, tsuzarütinü, dangkhidangnangnü, amüwa chingcho, kutsap chingcho, dangkhidangnang atsa khyaba, roh-i ko linung eba longdire. Shomülang, ihsa apümnü müdhe, tsuzarü nengdang, amüwa chingcho dangkhidangnang jüba romang. Hütsü kyonü, romang mükhu lümchung thapcheh baba baba kyo wünung e, ihsa apümnü münüchaba, Abüdongba jingte amüwa amüla ngunungba dangkhidangnang yingsong e. Hila, langnünung shulüm, Bible khüdu ihsanü khinü, hilanü Tsingrangba yu khüdu changdanung müküpnung. Nengsekhi tsi khüdu mükyüba thenge, Psalms number 127, verse 3. Tsi khüdu mükyüba thenge arüh asang. Tsuzarü tsü Abüdongba jiyü arüh tsü yuje amüwa lile. Adesü hila thalinü Kolosirü akhi asang arüh mükyüba khüdula khode ihsanü thingnungnang hila Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Turüti nührü tsuzarü zii tachürosoh hütsü mahkhanglang arüh suza pehnung e ako yonü lile. Hiba yula jakehko Tsingrangba yu khüdu ihsanü changdanung müküpnung dangkhidangnangre. Amichahba Tsingrang, nü yu khüdu nyichonung, nünü ihrü khyang tase jüng. Nünü ihrü khyang müwajüba tsuzarü. Akang ayung ihrünü, limih shutsa la atsa kangsohnung rükucho du mah ta, yujeba nü langla nü chehnung shulüm, nü yu khüdu changdanung müküpde, amünyinü tu münguchinung Khrista chomangnü ihrü nyeba müipi lasih king khangdu jüngba, nü khehla piyocho dangkhidangnangre uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Hiba yu, khode ihsanü, azengtachola thingrünang, Tsingrangba chahnü jiyü, arüh tsü yujeba amüwa lile, ako nengsekhi tsi khüdu mükyüba thenge arüh asangla yonü lile. Riwürü Paul-nü Kolosi la liba yudsirüti te, ai yudsirüti, nührü khyang müwajüba, tsiking, tsuzarü hiri tsü, arüh zii chüro, wa mükünyang tapehjü. Nührünü khode arüh zii chürosoh mükünyang pehjürünang arüh suza pehnung, ako ihsa nengdang amümüwa thsanung, ako tsitsa yonü lile ihsa apümnü. Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba tsuzarü yujeba langla nü chehnung, dangkhidangnang, hiba yu khu nyichonung müküpnung. Limih shutsa la lümthingde, tsuzarü atsa kangsohnung khyanglang ihsanü, ihsa licho kuthsi tsangtsi apüm pehnü tsuzarü atsa kangsohnung müküpre. Akhi lümnung education, yangchinung shulüm, limih palang mii nova, kuthsi adrong pehnü, hostel atsa la yopo, university, mahkhanglang college, mahkhang school baba la, bank guest roh-i, hostel roh-i la, arüh nü yochaba, kuthsi khütoi tsütaro, akhi lümnung du sangu khanglang tu müthsaba, parü atoda la züdu sohnung shulüm müküpnü, ihsa tsuzarüti khisohre. Phamüling, rong, kukhila, chongchaling, hütsü pehjüng, ta tsuzarü dusü atsa kangsoh khanglangba ihsanü, yangchi, shechi, nyachi dusü, tsuzarü nengdang, akang khakhuchehcho, ihsa turütinü, nohlüm atsa kyo, rükuchoba, ihsanü müdhe lile. Chenge, tsuzarü khyanglangnü, thelarü minü, papa linung thsanü, aunü kula, nguchi nguyang lüpcho duty, nguchirü chide, atwa mahkhang aya, town hiroh-i la roba, tsuzarü atsa kangsohnungba, arüh dusü tsa khanglang konü arüh nya, nyümong mükhu, arüh nengdang, dangkhidangnangcho, atsau kangsohnung shulüm, arüh school, mahkhang college, lang baba lang müdhechachoba, ihsanü ngu lile. Tsuzarü tsü, parü tenü la ihsa tsuzarü tsü, ala atsau kangsohnung. Ihsa tsuzarü tsü, khüta khüta nge, alimih bekhuwaba roh-i, iphüsohnung, ako ihsanü müküptare. Adrongbi ihnü lümthingde, uwa ko iya nyenü, ihsa, Atsiba, arüh liba bekhyah ko, izadenü dikehba, ihrü tsurü hisü nyümong khüdula atsa kangsohnung ko, anyünü mükapnü khisohba linung ko le ta, ihnü regret thsaba, ade, khütang lümmüsohnü lümba, mahkhanglang khütang phamüling lümcheh roba tsü, uwa ko yanyünü cho, mükap khingnü, ako yodesü, ihnü tuepü mükap mükhicho. Hariri matric pass thsaba, Tsingrangba yu aikya nyichochehba hi chah ko, anyünü lümcho, parü ipüsohnung, ako lüpcho, limih langnürü ade khingchürosohnung ko, lümba linung ko le, mükap khing ko yoba tsü, parü tenü ala atsau thsasohnung ko yoba linung ko le ta ihnü mükap mükhi, ihnü yocho münyi, hütsünü, chünye, hita shidu rocheh yacho, ihnü adrongbi lümthing khanglang, phamülingnü lümrore. Ako chünye, ihnü iya kang lümthingde, limih shutsa hila lümthingde, aya, ih parü mükyo, parü pümdrong atsa, khüdubinü shulu atsa, lüpcho akhi amüdhe atsa nguba, degree, anyüh asang hiba khanglang, ako ngunü tsürü de aya, ashanung ke. Chünye parü te kita thingde, ih khüdubinü akhi kya amünyüm, ihsa yola, pangkya ko tsiba, amünyüm re yola ze. Ihnü waliminü adrongbi mütang nyere, shajala adrongbi müshaja nyere, tu külüpcho. Shang mülita de, parü anyüpi tsode, ila müyüpi tsonung thsa bai, shang mülita la mi. Parü wali khüdubi khinü tso müsuko, smash, tangyo chade, ila apüm chonü, zi chüronü, tso müsunge, hariri, ne tu chirü baire, hütsünü adrong ihnü, shajanung mi tsere beba. Itha hi, nührünü, münguchonü mahla roko, müzu thingchoba. Lungse yola, panu, mahkhangla hoze choroi, pümche pümyonü jingko, tha hirünü mi adrongbi, baba, abunü laga matha itoto, kinaka hoishi hoba, arüh mi münyere ko, adrongbi. Itha hi, amünyi roko thingkhanglang, hingi tsü azong, hi azong, alongla hi tsü ayongko, yongkhiroi, tsingro dela hila, shingki choba, patsa, tsingki shonung thsa tsaba hi ayongko, kuwa tunü adjustment la liba, akange ko, adrongbi iya kang hi thingde tsü. Ipe hi thingde, khüdubinü, nührünü, amünyi ro müthingchonü mah, peka tsü tira, amüla, ikhe himinü, peka la. Züdu chera bai. Hütsünü, khürünü la, aya. Nü münyecho hila trahcho du kyo leba, ila longnyüpnü münyerü khali, trah yacho ro itwe, iba ite adrongbi yora bai. I longnyüp münyede, ibega hi tsü, anang kuchi, wo bere ko, amünyenyenung ke. I hapin adrongbi parü yola mükhere, i müling rang kula, chokala khyaba dumala, ihnü adrongbi hapin mükhere, tu külüpcho, i mükho hi kanglongre langlang, kyasaba ho thingde, mükho khüdu tsü KG, khüdu anyü chüronung tsü, amülala mükho tsü, arüh amütsi. Ile tsü, khode, hapin khanungnang, koring seba, amünyenyenung ke tsü yaba tsü, chi mübase, adrongbi lümthingde ihnü, aiya, i akang hila, ya, hita linung tenü la, ba, yüpcho ducho atsa we hiroi, lockdown lide la ba ihnü adrongbi lümre. Ta, uwa ko iya nyenü la kamateo. Atenü, itsurü hi tsü ala atsa we, atsa atsau, pümdrong atsau, lüpcho ya khütang chicham le ko, anyü la la lümba linung, nü ko jingba linung ko le. Ihsa sünü la ihsa tsurü mütsa, athingnung mütsa, mahkhang la hi müchi hita ko yochehnung ra. Uwa ko iya nye nengdang la nü ko jingba linung ko le. Hütsü limih shutsa la to. Limih shutsa ni to. Ade thap yoba tsü. Tange achang nyümong la. Ba Jisu Khrista nü. Nührü tsurü khütoi khisohcho. Nührü tsurü nengdang kuthsi khütoi khyübalong yobaro. Degree khütoi jücho. Ako khütoi nührü tsurünü kuthsi khütoi khyübalongnung tsü khütoi khüta nü kehcheh yoba jüro ko hiri yangchi müronung. Achangka nyümong la Abüdongba Jisu Khrista nü turoi khüroi thsanye sala. Ihnü jüba i kingsü ilang la nührünü norocho mürocho. Ninglang yanglichi norochehnung tsü ihnü müwajüba tsuzarü khüde wükhang sohcho ko turüti yangchinung. Abüdongba Tsingrangba nü. Hütsüeko ihsa apümnü. Limih shutsa la amüla aikya, limih shutsa la atsing, mahkhang la amünyüm, limih shutsa la athingnung tsacho mütsacho, hütsü bejang. Nü tsurü tsü tsanung ko le mütsanung ko le, parü iphanung ko le müiphanung ko le, hütsüri bejang re. Tange Abüdongba Jisu Khrista langla, yujeba nü chehro münü chehro. Limih shutsa la khüta kuthsi be nünü education atsa, university, college atsa la, secondary atsa la khisoro, hütsü kyonü, Abüdongba rü qualification, Abüdongba rü lümchung tsü tikehsoro mütikehsoro, Abüdongba rü university la khisoro mükhisoro, Abüdongba rü college la khisoro mükhisoro, ihsa apümnü shomülang, Abüdongba Tsingrangba yula lümthingnung, ihsa turüti adrong mümüza mükicho khunü, tsuzarüti amüko ngusohchoba. Bible la ngu lile. Hi ihsa shang la du mah. Hi ihsa bekhyah la du mah. Ihsa apümnü khode ahi azengtacho la thingrünang. Turüti jümürüti müza müki müthsachonü. Tsuzarüti arüba la du choba. Hütsüeko bekhyah akhi kya kyonü. Ihsanü hila. Lipo 12, 12. Genesis chapter 12, verse 12 la. Abraham ko Sara nyinü arüh chochoba. Ihsanü khüdubi hi lümthingnung. Abüdongba Tsingrangba-nü Abraham ko Sara nyi te ihnü müwajünung liba limih yang wüng. Nü liba limih hi pehjüng, Ur limih hi pehjüba, nü kuthsi pehjüng, nü tsuturü pehjüng, ako ihnü jünungba limih yang shemüsu wüng, ako yocho. Khode anyünü shemüsu wücho. Foreignrü limih la anyüpa yocho. Shubarü limih, chobarü limih la anyü züdude. Abraham-nü, anitpü tsü Sara tsü tsarü chonü. Ih müpsehpü, ih tsü ani khangla ih müpsehpü. Ih nitpü tsü, arühnü kyobe khang mütsapü. Sara te anitpü te cho. Arühnü tsingdhing khangla, ih tsü imung e, ako yong, ako ihnüsü, nü tsü ini pü yonung nü, ako anyü lümdümcho. Anyü lümdümpü arahkheh chonü, yujenü, shubarünü, anyü te tsingdhingde hi ini e, hütsü imung e pü yocho, tangi Abüdongba-nü, arüh te mülang khunü chotacho, ako shubarü, khingchi dikehde, tuepü Abraham, nü ja arahkheh chocho, ade ihrü limih lanü tsing, ako tsisohcho, ihsanü adikehcho, müdhe lile. Anyü Abraham ko Sara nyi khyang müwajüba tsuzarü hila Luk 26 arüh ta khode ihsanü thingnungnang Isak müwajücho. Anyü khyang Isak müwajüko ako Isak khyang khingkurü Rebeka khehjüko. Isak ko Rebeka nyinü au ko atpa nyinü tu nguchicho hütsü mümüdhe. Ako anyüsü limih balang, limih barü khode, limih balang payo züducho hütsütade, Isak-nüsü, anitpü Rebeka te, sü ko yuba tsü, nü tsarü chonü, nü khyanglangnü ih müpseh khang mütsa, ih tsü imung e ko yong, ako ihnü, nü tsü ini e ko yonung, ako anyü lümdümcho. Bekhyah bala, shikhe bala, au Abraham-nü, arahkheh choba, Sara nyinü arahkheh choba sü, anyü pali kole. Tangi anyünüsü sü ko, Isak ko Rebeka nyinüsü arahkheh chonü. Parü limih la wüpü ho hi ini e, ho hi tsü imung e ko anyünü yocho. Ako hütsüla anyü, hütsüla tsicheh ko ha anyü tsü. Tangi süla arahkheh chocho. Turü chahnü roba, ako jümürü chahnü roba, münyi arüba sü, ro müsurübai. Hütsüeko ihsanü hila, thalinü, lipo 27 arüh 19 la tsü, khidhing khanglang. Adesü anyü chahnü, Isak chahnü tachoba, Jakob. Jakob-nü, au Isak te, arahkheh jingkhi, khyamüla khyaba khanglang, wüpü au Isak te, aunü, yocho ai, ayuanü la, itsuthe achangba du kyole, Jakob du kyole, tangi müzu thingde afünü la Esau kyole ra, nü sü ko yode, Jakob-nü au Isak te, ih nü tsuthe aziba Esau e, arahkheh chochoba. Ako Jakob-nü au Isak-nü, ko atpa Rebeka anyünü arahkheh cholileba tsü mümüdheba linung kole. Tangi hila, au chahnü roba arahkheh sü robecho, ihsanü müdhe lile. Adesü thali, lipo 37, arüh 31 ko 32 la thingkhanglang hila. Jakob tsurütinü arahkheh chochoba ihsanü müdhe lile. Jakob tsurütinü arahkheh chocho, ako hila, au Isak te wükonü hila, ai, hiba shamo hi nü tsurü Josef yo sü mahnang, hi ihrünü rangmülanü thorochoe, ako yode, au Jakob-nü, aya, yuje itsuthe Josef shamo sü mahto, hi khüdenü ko yode, atsurütinü, ihrünü rangmülanü thorochoe, ashanü jingko, nü tsurü süla, kanglungrünü, kangdinü, tase tsucho thsae, arüh akheh au Isak te yorüba atsurütinü, au Jakob te yorüba atsurütinü, arüh akheh chomüsurüba turütinü cho lile ko mümüdheba linung kohle, tange arüh hila, arüh akheh choba ashüsü züdu du züdu ihrübai, lipo yareba müyü arüh mükyala, khode ihsanü thingnungnang hila. Josef amungrütinü Josef apu te, ihrü kukhi khüdula, ihrü tsuzarü athrerü thüre anyüh lichoe, ako achangba tsü ade, uwa ashibanü nü pümle ko amung tsü sobeko. Apu Josef te arüh akheh chonü, ini achangrü pümle uwa te ko ini achangba Benjamin amung Josef tsü sobeko, Josef te sobeko ko yorübai apu te arüh akheh, arüh jümürü chahnü roba asha amütsa, jümürü chahnü roba arüh akheh choba sü rodu rorübai. Hütsüeko ang, amüi sanü tsüti, ihsa apümnü atünung, turü chahnü roba amünyi hi, imo konü, Abüdongba Tsingrangba-nü münyingchobe dashila, tsuzarü, shümtsurü, mükohla zerü dashi wüdu würübaire. Wünü Abraham-nü arüh akheh choba sü, cho wünü, ashümtsurü mükohla zerü, Jakob tsurü dashinü arüh akheh chomüsurüba. Hütsüri arüh akheh choba tsü Josef tenü, o, imungrütinü arüh akheh choyale. Ih hila liko khali, ih sobechoe, kangdinü mükasehbechoeba arüh akheh yoyale. Josef-nü rangchehcho. Hütsünü Israelrütinü mesha münga thangela khode khidhingrünang. Arühnü arüh münyi nyingchocho, ihrü turü jümürü langnürütinü amünyi shita ko, arüh sükhang beko ta hütsüba münyinü chünye ihrü rare, hütsüeko mülang jang. Israelrütinü dangkhidangnangnü mülang nyingchochoba, ihsa apümnü mesha münga thangela tsitsa ngulile. Hütsüeko ihsa apümnü tsuzarü nengdang amütsa müyoba jünung. Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ihsa turü ako tase müze yangchiba. Hiri tsuzarü amüwanung la nünung shulüm arüh tsü Tsingrangba chahnü tsiking. Hütsüeko arüh atsalangnü nümüsunung. Paul-nü Kolosirü te yochoroh-i, arüh zi chürosoh, arüh mükünyangsohnü müpehjünung, atsalang la tsinglang, arühnü sütueba yocho münyinungrü. Arüh lümjingba khanglang yocho münyide du, nü mütsarü, nü mütsarü. Aning khütang dangchijürü, parü te ihrü tsurü mütsarüre, ihrü tsurü le hita reba yorüba, tangi ijü tu, ijünü mütsing yuchonü, ijünü langla nü mütsechonü. Hütsünü Solomon-nü hita yolile, choyo yula. Tsuzarü khüdu abi wünung langla tong nü. Hütsülanü abinü khodesü müzanung, azadela, ihsanü yuje la münüchehba, lümjingba arüh khyang mülangcho, arüh khyang phamüling müchonung. Koro atsa lichicho tenü hila, amüi yu tsünü, amüinü arüh kangcho atsau. Koro atsa adrong, kari, kuthsi, tsidi, koro, lichicho tenü la, turütinü, hiri tsuzarü tsü müi mütsam, Abüdongba langla, eba tsü, lede nengdang, arüh nengdang amüwanung. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista-nü müwajüba tsuzarü tsü, müi mütsamnü Tsingrangba langla nüchehnung, mükapnung ihsanü. Tsuzarü wa lide, tsuzarü mükünyang lide, müdi pünungba mah ta, tusachonü mükünyangro, nü tusachonü zi chüroro, nü tusachonü mükünyang, tusachonü warorü, arüh te atsalangnü, amüi yunü, ihsa turü khüdunü yuje la, nüchehnung atsata, tunüo Abüdongba-nü ihsa khyang hütsüba tase jolile. Tsuzarü te yuje chonungba, azadenü, arüh te thalanungba, ihsa turü anguchinung. Tsuzarü te shangrü ro kheh khüdu thsaba khanglang, shangrü müyangrü khüta aro rachiro, tala münyitaro, hütsü kyonü, tsuzarü te shangrü thsachehnungba, ihsa turü anguchinung, ihsa turü adrongnü, khode tsuzarü, laza larü lümjingnungnang, au khüdunü, abükyü te amünyi müwachehkonü, sharing, mahkhang yu, müsa mütsing yu kangpehrebai. Aya khüdunü, threzarü, tsuzarü kangpeh khanglang, khüta dosü, müchota, sharing pehba khüdu rorebai. Hütsü roh-i mah, arüh tsü khütoi khütoi lümjing, khütoi khütoi drong tsü, turoh-i tsangta, hütsü ijü tsurere, hütsü, ijü khyang müwajüba tsiking tsü, hütsüeko, ihsanü atsalangnü. Tsuzarü khüta lümjingro, khode arüh khingyang binung bekhyah chiro, ihsa nünü thsaba, tsuzarü te khingyang binung nengdang, lüpcho changta chotaba hi mülire ihsa la, parü foreign limih la la, Khode arüh müi mütsamtaro, khode arüh theza lazarü kehta müitaro, arüh apüm khüdu thsa pümba khanglang, nü uso, nü taso, turo yo, hiye, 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 apüm changtaro. Turoi khüta zatpanung, turoi khüta liwünung, au khüdu anguchinung, atpa khüdu anguchinung, azadenü yojongre ko yukheh la ko athracho adrong la yolile. Ta ihsanü hütsü nünü müthsare ihsa la. Tunang asha aringba khüdu roh-i. Müita yakhanglang khüdu binü athing mii müthingba aya arüh mükünyangrünung. Arüh mütheda yakhanglang aya hita du pehjürübai. Ta amütsa kangba khanglang la zi chürorübai. Ako asha hirorübai. Hütsüeko tsuzarü te shangrü roh-i thsaba khanglang phamüling apüm changdang, akünyang apüm changdang. Hiri tsuzarü tsü ihsa khyang jüba tsiking mürang, khang tuepü ihsa turü adrongnü. Hi ihrü konung, nü yo mahnung, hi ihrü yonung ko tuepü tsuzarü mükhi mü. Arüh sü hütsüla zele, hütsüba, Abüdongrü thsasohnungbai tsuzarü tsüsü, tunüo khanglang ihsa apüm yoeba Abüdongba Tsingrangba yunü, tsitsa yo lile. Arüh thsamede, chonü, arüh raseng. Thsamede, nünü hita cho hütsü thsamerübai ko, nünü hita chonü ko ko yong, amüla arüh khyang du mülangjürübai. Mülichichang, yu atsa yong, ako yu jela no arühnü cheng, ako arüh saying kangli, rangcheng, tsuzarü saying kangli, azibanü tu tsunyero, achangbanü tu tsunyero, azibanü tu khenyero, lunglabanü tu tsunyero, yongyero tu khenyero, mümüdheba, müsü, müsü, hita du, ihsanü pehjüba tsü, hütsülanü ihsa te tu ayo mütsa, turü te ayo mütsaba arüh mükünyang du thsare ihsa apümnü, Abüdongbanü jüba tsuzarü tsü yujeba langla nü chehnung. Tsi müshoba la, yujeba arüh te atsalangnü müshonung shulüm, azadenü arüh te te tong. Arüh, müyangbarü, licho müdhe khanglang, hütsüso, turo yo, müdichinü mah, mükünyangsohnü mah, limih la aya mah do, ijemi müitaba dunü lichoba mah do, ihsa thelarü mii müi mütsamtaba du licho mah do, hütsüeko, arüh müyangbarü, müyangbarü, nünü müdhe likhang, turünü müdhe likhanglang, hütsüro yeko, ro yeko, hiro yeko ko atsalangnü nyichehsohng, ako arühnü hütsüba, yuje tsü khayo hütsü throchehnung. Tsuzarü tsata tu liro, tsuzarü süde khüdenangba fünungba mah, parü te wü chingnungba mah, turü te du chingkin chingnangnung mah do, turü te du tsata yonung mah do, hütsüeko. Aro ching, aro hitang, hitang, müdichi tu, mükünyangsoh tu, müthsanung. Arüh tsata tu liro, ala du müjünung mah la, ala du arüh khyang müchikhinung mah la, arüh tsata tsüla turütinü jünung atsata, ako arüh phamüling nyichehjünung atsata. Arüh mütsa chotu parü te ningchonü yorü chikhanglang, ihsa parü müyongza la, ihsanü müyongza nonü kyüpehcho kyo, ijübünyenü müyongza mükachicho kyo leko, tsuzarü mütsacho parü te thap yoba tsü, khüdubinü yangthsa amütsa. Hütsüeko ihsa apümnü, hiri Tsingrangbanü jüba tsuzarü tsü yuje la nücheh. Abüdongba yanglih müro dashi, Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa kyo nüchehnung. Tunüo, nü kuthsi adrong linge nyümong khüdu hütsü changpehnung. Ta Tsingrangbanü jüba tsiking kuthsi yola adiuba tsü nü tsurü. Hiba tsuzarü athrerü thsang, khingkurü thsang. Hila athrereko, khütang tsünü nübai. Hila khingkureko tatu. Hütsü mah ko, ihsa apüm, Abüdongbanü jüba tsuzarü, khingkurü athrerü mühle, apüm tsü Abüdongba chahnü nung. Khürü le chanyingi müngurüba mürang, tangi ije khyang khe thsaleng ko mah do. Hütsüeko sü ko, khingkurü du, müsü müsü, pehjünung, athrerü du, tsünü thingnung, hütsü mah, khingkurü athrerü, khisa mühle, Abüdongba Jisu Khristanü jüba tsuzarü apüm, yuje la nücheh, Abüdongba langla ako ngunünung, Abüdongba Jisu Khristanü jüba, hiri tsiking tsü yuje la nonung, ninglang yanglichi kukhila, Abüdongbanü müwacho liba hiri tsuzarü ako nguba, nyümong khüdu Abüdongbanü yangchirode, itsurü aziba chahnü tikehba achangba chi hieko, ako nowade Abüdongbanü, müso atsa kulirü, ako nü khyang jiye jünung, hiri amüwanung nengdang ihsanü dangkhidangnang, tsuzarüti nengdang amüwa ching dangkhidangnang jünung, arüh nengdang kutsüp ching dangkhidangnang jünung, arüh akhi amüdhe nung nengdang dangkhidangnang jünung, tsuzarü tsü du mürü tsü, khürü akhi amüdhe atsa ngunung, khürü akhi amüdhe münguchehba linung kohle, tangi mükhi mücho müthsanung, chang sa changchonü ihsanü mübichinung, partiality müthsanung, aro müinung, aro nengdang nguchi atsa nguchinung, tunüo parü tsurü mah, khyang müwajüba tsuzarü. Hiri apüm Abüdongba langla mükapnü notsehnung, hiba yu khunü ihsa te changdare, khüdunü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangbanü müwajüng, dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, nühnü ihrü khyang müwajüba tsuzarü, yujeba langla nü chehnung, nühnü trong ko rüku. Tsuzarü nühnü rüsehnung, ako nü langla, yuje la tsehnung mükapde, turüti khyang ninglangrü lümlong nühnü mükhakehjüng ko ihrü apümnü amüwanung la hiri tsuzarü, ninglang yanglichi noronung nühnü trong rükungba, nü khehla piyo jüre ade shiso tside Khrista chomang langnüba ihrü apüm te zelingba, dangkhidangnangre Uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Nü ite ling, aromang zarore, ala mürürü, rode ite ling, adrorüko, atbachi mülide, sumüzerürüko, ba ite ling.